CPF kum 30 lhinna, tukum kum 2022 a dinga ani vei channa program Manja town a iman ahin, Pathen in eipui peh uvin, thusei lasa ho jong Pathen Lhagao Theng manchahna jal in, kikhop khomna hin devotion a ahin, Pathen in eikithopi uvin, hilou va nasatah in na athong in, hiting le phondoh dinga eihet soh jong aum jingin, tu jingkah jong Pathen in hilou va seidoh dinga, phondoh dinga eihet soh thu aum in, Pathen in ipi aseidoh nom ham ti galdoh jing pumin, ti gel jing pumin, Pathen thu ana ngai u hitin. Phat sot lut louvin Pathen lekhabu theng ana sim u hitin. Tunia Pathen in eihetsah nom thu ho kasei bangin Pathen thusei dinga ding ihi jeh uvin, atamjo a Pathen thu ihin sim diu ahi. Thudang a hi kihilna behseh bol teng le akichai khel nom in, atamjo a hi Pathen thu behseh hi jing jing ding hi ahi, Christian te kalsonna hi. Hia chu tunia hi Pathen thu behseh a houlimna ihin nei diu ahin. Tunia ithupi diuva ina lhendoh u sim masapen u hitin. Proverb bung 24, chang 11 na. Thina lam sona kijot ho kahuhdoh loi in, min atha gamna dinga kipal lou ho jong kai dingin, Pathen in thutheng tah simdoh khat eiboh piu hen lang. Taona chu kai, hachanna dong dinga kou ihi nahi. Hichun Jesun asei ti ho, nangho, keima hi thuneina jouse eikipeh tai. Hichun hiche thuneina chu nangho kapeh son nahi. Vannoi leiset kolmong keiya kahettohsah na pan diu ahi, ti ahi. Hichun tunia Pakai nang le kei eikou nau hi iti isuhbul diu ham? Tunia kasei nom khat jong hi, tu jingkah kan Pathen koma kataovin ahile, namite chu thil hithei lou bol dingin seipeh in. Pakai, thil hithei lou bol dinga iti kaseipeh ding ham? Chai eikihoulimpi. Chai eikihoulimpina Bible ho chu kahin sim go ding ahi. Sim u hitin Pathen lekhabu theng. Eihin simna diu mun chu Jeremiah bung 32 chang 27. Vetan, keima Pakai tahsa hing jouse dinga Pathen chu kahi, kei dinga thil ipi ahahsa um am? Pathen in van le leiset asem in, nisa lhatah asem in, Pathen thilsem ho mangchan electricity semdoh uvin, twi mangchan. Nisa power mangchan sun power ho semdoh uvin. Wave ho mangchan hui le thil dang dang ho mangchan thil semdoh uvin. Kidang isa mama si. Aumsa a kona semdoh ho jong kidang isa u le, aumlou semdoh pa chu kidang hilou ham? Tunin kangaito in, nisa hi kavam ding hitale, leiset miten nisa sem theina ding. Leiset mite akichehsah lheh vang uvin, replacement ding khatcha asem theilou diu ahi. Ahile Himalayan mol khu hung chim lha tale Himalayan mol akhel sem thei ding leiset mihem aum ding. Hiche chun tuni nikho a Pathen lekhabun asei, keima hi leiset mihemte jouse Pathen kahi, kei dinga thil hahsa um am? Eitin Pathen in eikihoulimpi nai. Tunin Pathen in thil jouse asem thei ti natahsan um? Katahsan in kisei ko ding a kong ding. Ka me. Anina a, Pathen in mihem mangchan thil hitheilou abol thei ti natahsan um? Ha? Tahsan le khut ga tong kit u ti. Abana serious question. Najou nasei lou. Ken jong kana ha tahsan jou lou. Pathen in thil jouse abol thei ti katahsan. Pathen in mihem mangchan, mihem dinga thil theilou abol thei ti katahsan ahi chu solchah hon amanchah. Jesu in athi akaithou bang banga, solchah hon jong athisa akaithou. Kai. kaithou chu na. Mithi kaithou Jesu bou ham? Solchah jong kaithou chu na ti sa. Paul in jong window a kona la khat chu athi ahi ta chu. Ahile seijui ho le solchah hon na kongchan ho adamsah a, adamsah hia? Jesun amel mu louva, sepai jalamkaipa sohpa adam tai chin ati, amel jong amu kha lou, tham jong atham lou dam. Ahile Peter te hon amel mu louva mi adamsah uva, Jesu mina hinge, aumar. Hiche bana kahin seinom hi tuna i ngaito ding kanom in ahi. Pathen in keima mangchan thil hithei lou abol thei ti na tahsan a? Ahitai. Tunia chu kasei nom e. Thil hithei lou khat chu Pathen in keima mangchan abol thei ti na tahsan jou lou le Pathen in na man lou ding ahi. Pathen mi man ho hi thil hithei lou ahi thei ti tahsan ho ahi. William Carey hi father of modern missionary movement hi ahi. Aman aseina a chun, Pathen a kona thil lentah mu ding kinem in, amavang Pathen a dingin thil lentah toh ding gol ti chu. Hiche jeh a chu min atahsan jou lou, ahin sol dinga um, houbung in jong atahsan jou lou chu. Nang che angai poi tia insung mi le houbung miten asei chu India gam a hung a, Pu William Carey jal a mi tamtah in kipan thupai neina, Bible jong Hindi hita ta, Bengali hita ta, aman ale a, mi tamtah in ama Pathen natohna jal a huhhingna thupha amu. Thil hithei lou tahsan mihem ho bou chun Pathen a dinga thil kidang abol thei ahi. Ipu D.L. Moody in, chate ho Pathen ngai uvin, khatvei kom le Satan natohna toh kimaito hi kinervous dih dih jing. Adehset a Hindu ho lah a chu ngaito ahile, atamjo ahi, Satan thilbol tena jadu mantra ho ana kimangcha a, mi jong hi ana kidammo sah ham, angol tabang a ana um khum jong um a chu. Mun khat a kachena uva hin Nepali ho khat ahi. Numei khat ahi. Evangelist pa chu area natong pa chun eipuiyin, mi khat dinga taona igaman ding ahi, ama hi aboi aboi ahin, kichat a um a um ahi, ati chu. Ahile kei jong chu kache tan. Nepali evangelist pu toh kachen. Kagalutna ahile, church student khat le ni jong kapui chu. Iti ham, kau le lut thim chun hin ve. Kakin man in ahi. Kei jong chu kakin chu. Ahile chea chu, kei le kei chu kakison talou. Ajeh chu min, iti ham khat na doi a bol lou ham khat chu amel jong kidang lang le. Amin kau le lut kum jong um chu. Kaloi ho khat jong chu kicha, aning lam chu na kakisei ale. Ahile kei jong chu kahung kiti lang tan ahi, chua chun kalut in. Room sunga chun. Chan gei na suhgenthei jong pasei tai. Jesu mina kasei ahi, hiche kasopinu hi dan ahi. Ilung ihan teng le imit kiketsah ji lou chu na. Ha? Ken jong maicham jang pen in kave tan ahi. Jesu Christa mina kasei ahi, I rebuke you in the name of Jesus. Leave her. Dalha in. Tha chun hiche numeinu chun eive chang ngam tapoi. Thil hithei lou hitheina chu Jesu min ahi. Khatvei khut gabeng u te, Pathen loupina dingin. Amina jong hi power um ahi. Hi het angai e. Tin le, thil hithei lou hitheina chu Jesu Christa hi tahsanna ahi. Pakai Jesu Christa na damlou abol dam ho koma chun na tahsan in na damsah ahitai, ti ahi. Tunia hi itahsan u hin thil hithei lou ahisah ding ahi. Na insunga, na sopi u, na nao, jinom sunom ne kikhel thei talou chu. Na kinepna kichai ta chu. Amavang tahsanna a hung kikhel ding ahi. Jesu Christa mina hung kikhel ding ahi. Tin le na tahsanna chu manifest na bol angai, na phondoh angai. Eihon phondoh dangin i lhasam u pen ahi. I kicha keu pou ji mene. Nagaon a revival ka bolna uva ka chena uva chun ka kipana khat tah chu, tuhin Satan nodoh ute ati. Satan nodoh ute ati uva kikhop kipat teng le, "Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord." Oh, le, ma chu kisom chu. Agit jong chu kithong jing ahi chu. Satan deldoh ute ti jeng chu ma. Adihna jong aume kati chu. Atahsan nau chu aphondoh u chu. Ilunga ikichin pau maimai chu ahipoi. Hansanna inei diu ngai ahi. Natahsan chu Jesu Christa ahi ngai. Tin le natahsanna chu naphondoh ngam angai. Act upon your faith. Natahsan chu koi tip hih in. Natahsan chu tongdoh in. Hia chu tuni nikho hi, thumasapen a kasei nom chu, koi tabang ho chu ham, thina lamson a kijot ho chu, amasapen in, sochatna thu jalou lai ho hi ahiuve. Tuni chana huhhingna thupha jalou lai ho, thina lamson a kijot ahiuve. Amaho huhhingna dinga chu, gamthimna itoh diu ahi. Gamthimna tohna dinga ikalson diu ahi. Gamthimna tohna dinga hi Jesu Christa mina hi naitoh diu ahi. CPF ho kaga til nom nau chu, Pathen thu helou lai mong mong ho lah a jong naitoh diuvin kanom in ahi. Taona jong nei u hite. Program khat le ni jong gong uvin lang. Apao ihet lou jongle tract distribution be ham. Ahilouva ahile open air preaching be ham. Town tua, ipi Hidipi town dung ham. Ahilou le ikha na chei chan siu ham, Manja town dung ham. Hichea chu, adan dungjuiya vang ibol jiu angai e. Adeh chu tulai dan dung hi khao tah tah che ji ahi. Kasei nom pen tah chu, ahelou lai ho dinga jong, sochatna thupha hi iphon jou ngai ahi. Ajeh chu amaho chu, ahetlou jeh un thi tale, eiho chunga thisan phuba hung kipe nom ahi. Old Testament a sema ahile, kot nga a kapansah nahiuve, nangho chu khopi nga a pang nahiuve, michonse ho chu achonset jeh uva thi diu ahi. Achonset jeh uva thi dia chu naseipeh angai e, naseipeh le nahinkho nakihuhhing ahitai. Athu angai angai lou chu amaho chunga um ahitai. Seipeh louva thi le vang nang chunga phuba kala ding. Hichu tuni nikho hi, kipana thupha helou lai mong mong ho a dinga hi, pan ilah diuvin, jong kahin tem nom in ahi, thina lamson a kijot ahi. Anina a, kipana thupha jah a, huhhingna kisan lou lai ho ahi. Houbung member a amin um ngal a, ahivanga Christian ha Christian lou ha. Na houbung cheh u kivet leu chun, mun dang chu kahet poi, taona hi, kum lhung keiya Christmas seh seh a houin kai jong tamtah um ahi. Kum khat a ni vei ham thum vei ham houin kai, houin kiti lam lam chu don phalou tamtah um ahi. Chule jukam nam puma houin a hung jong um ahi. Ti hi het diuvin ahi. Kasei nom in ahi. I gamsung uva hi kipana thupha alhun vanga, i lungsung uva hin mun anei lou lai ahi. I insung uva Bible aume, amavang i lungsung uva Jesu cheng lou lai tamtah um ahi. I houin uva Bible aume, cross akita e houin maiya, amavang i lungsung uva cross umlou lai ahi. Hiche jeh a chu eimi ho lah a, houbung umna ho lah a jong hi, kakin a um tapoi iti thei lou diu hi ahi. Christa aneina diuva, anei be chetna diuva, Pakai Jesu Christa hung ahi. Hiche kipana thupha hangsan dinga, eiho lah a, Christian ho lah a, mi pengthah lou ho lah a, kipana thupha polut ahi. Lhagao mangthah ding nungah gollhang tamtah aume, amaho matna dinga chun Pathen koma tao u hitin, itobang Pathen in program eigonpeh nom ham ti ngaito u hite. Ilah uva, i houbung lah uva, Christian chanpi ho lah a, Christa hinna neilou lai tamtah um ahi, hiche ho lah a chu. Hinle, na ngaito diuva kadei chu hi ahile, tuna chetan kum 20 val tobang ana chetan, phai langa ho khat in, ka line in ahin sun in. Ka haimil thei lou hel khat, kho khat ahin kei jong kahung khol jin in, ka gollhang lai in. Action team ho a member ho khat, tua hi Crusader khat, Pathen jal in sei le. Kangaihil thei hih ve jing e. Ipi tam ngaihil thei lou chu ka telephone a hin hou kit. Hiche nia na thupi chu Christan mihem ho angailut dan nasei in kangaihil thei poi. Nasei, nasei in, nasei, kasei chen jou poi, nati chun na kap ho tai. Chana thusei chu Christan athu keu jenga angailutna seidoh ding bulhinga agel lou ding chun cross a athipi tai. Pathen mi ngailutna hi seichet jou hoi apoi. Chonset man thina ahi ti chu Christan atahsa chunga pua, mi chonse ho khel a hung thi a, vui le ma ama thokit ahi. Hiche ngailutna thupha chu ahet a, hinna anei lou lai ho koma ipolut diu ahi. Chule abana mi pengthah lou ho jouse chu thina lamson a kijot ahile. Christian kahi tia nominal Christian, Pathen helou, Christa hinna neilou, Christa lhagao neilou ho jouse chu Pathen helou ahile. Mi chonse ho ngailu lou chun thina lamson a kijot ho huhdoh jou lou te. Hijeh chun tunia hi amaho ihuhhing diu chu inop le Pakai lhagao mangthah ding ngailutna neipi. Pakai jukham sava lou ne, hinkho mangchavai ho ngailutna neipi. Eiho khatvei kom le ki holy man sah ji a, ki holy woman sah ji chu. Ahinla Pakai Jesu Christa chu leiset a hung len a chu mi chonse ho in a lhung ding a che tave ni. Jesun, mi chonse ho in a lhung dinga kache lou le, amaho hol a hung a kahi chule. Ajon pettah kiman numeinu jong chu hou lamkai ho chun seli ding ati u ta chu, Juda hou lamkai ho chun. Ahin kai uvin ahile, Pakai angsunga lhun phat chun, ajamna hi ajam kha na lom lom e o. Hou lamkai mama khat koma chun jam lut le, songa thi tah bah de tai. Chonse ho jam lutna ding chu Christa bou ahi. Christa anga ipui lut u le sohcha diu ahi. Achuti lou le, min aseli gam ding ahitai. Satan in seli dinga adel le jing ho chu Christa anga ipui lut lou diu ham. Eiho chonna dan in tha jeng dinga, capital punishment dinga apeh ding mihem ho chu Christa anga ipui lut uva phalou ham. Ahile chua chun Jesun adong tan. Ipi dinga nahin pui ham, ajon pettah kiman ahi, hijeh a chu. Ka dan dungjui in, Mose dan dungjui in seli dinga bou fit ahitai. Chuphat in Jesu aseli dinga, ahing a chu Jesu ama bou hita chu. Chonset, thina thei dinga thulhuhna sem chu Pathen ama bou, Jesu ama bou chu. Ale aman aseli a. Aseli poi. Leitol lam chu ave tai. Ahile Pakai in hiche masang chun asei, nangho lah a chonsetna neilou pen in sep masa uvin atin. Lei a lam chu ave tai. Ka ngaito in ipi dinga lei lam chu ave nahi tadem. Ijeh inem itile taona man hi mai inte. Hiche jou chun hung da pen le koima um tapoi. Koima um tapoi. Ahile hiche phat a chun Pakai, numei, koiman themmo nachan lou hitam ati. Pakai, koiman themmo eichan tapoi. Pakai in ipi asei em? Ken jong themmo kachan tapoi, tukal le chonse kit tahih in. Eiho hou lamkai ho khat chu kei le ve tan. Youth club hon, najon pettah a naman uva, kei a man hen kile, navangphat dan dan. Khatvei nivei beh ihouset lou le kilha hei ve tan. Pakai chu ahouse dinga lomtah in ahouse poi. Ajeh chu Jesu Christa leiset a khatvei ahungna hi chonse ho gotmang dinga hung hilouvin, chonse ho lhatdoh dinga hung ahi. Jesu Christa nasei jui ho hi chonse ho samse dinga eikou ahipon, chonse ho ngaidamna thu seipeh dinga eikou hi ahi. Chonse ho thana thulhuh sem dinga eikou ahi. Aju don jeh ham, aji nei khel jeh ham a, houbung in, akoi ho, hou, Pathen lenggam a kon a kikaidoh lou chu, vena um hi chu. ICU a um ho chu, intensive care unit hi chu o. kidon pen a i vil lou le, athi teng i vil uva ipi kisei thei ta ding. Thina lam sona kijot ho huhhing dingin Pathen in nang jong na mangcha nom in ahi. Tuni sei diu chu ahile, Pathen in thil jouse abol thei ahi ti khat isei diu ahi. Kei nung nung hin jeng Pathen in, asei chu tena, thil jouse abol thei. Thil jouse abol thei. Pathen in, Pathen in mihem mangchan, mihem mangchan thil hithei lou bol thei e. Thil hithei lou bol thei e. Vai khut ni ai da hi ta. Pathen in, Pathen in keima mangchan, keima mangchan thil hithei lou bol thei e. Thil hithei lou bol thei e. Eihatsah pa, eihatsah pa Christa vanga chu, Christa vanga chu ijakai bol thei kahi. Ijakai bol thei kahi. Eihatsah pa, eihatsah pa Christa vanga chu, Christa vanga chu akisemthah thei talou, akisemthah thei talou mihem ho semthah dinga, mihem ho semthah dinga Pathen in eimanchah thei ahi. Pathen in eimanchah thei ahi. Ale ka to tau te. Phaten ngai u hite, chu hetchet theina diuva chun aban a proof kahin sei ding ahi. Jesu Christa leiset a ana len lai a chun, jan khothim a hin aseijui ho asol masa in, mi 5000 vel avah vah a chu, ale chea vadung a chun twipi a chun ana kitol tauvin, jan a chu ahile aseijui ho chun thilha ahi soh chu. Kicha tau chu, kisim chel chu jing tau chu. Ta bol ngai. Ahile chea Jesu Christa jong ahung a chu asei u tin chu, isei nom pen tau chu. Amaho chun thilha ana hisah khau chu, thilha hilou hel Jesu Christa chu o. Ahile ama kiphondoh phat a kei kahi bouve, natahpa pau kahi. Lungmong tah in um uvin ati chu. Peter in, Pakai, nang nahile kei jong kahung theina dingin. Aseijui dong a chun ve tan, kei mingolpa hi, ahilou lou mol bul kit ta hi. Ajo ten phosau kit na ve ta chun. Ajeh chu Peter in Jesu in aphosau mun ni loi khat hi chu. Mi nasa chu het het cha sei jeng, ngam jong angam hi chu. Karbi Anglong a Peter ijat ham bol lang ho la um ngai si. Hallelujah. Ale chea hi hung in, hung jeng tangem ati. Ka che thei ta chu. Che, che, ya Peter tu chu ka sei le, Peter jong hi mi hangsan khat ahi. Pakai a pho khom tam to me. Ache tan ahile cha chun, ache na thei le lunglut tai. Hiche phat a chepi tam tia ahile, Jesu Christa in vana kai doh tan ahi. Ahile tuna kaseina cha chun lam ajot thei kit tai. Twi chunga lam jot thei chu Jesu Christa bou ahi ti chu atamjon ahet u chu. Tu jingkah a hetlou kadoh teng le, twi chunga lam jot thei koi um am kati le. Koi ham twi chunga lam jot thei kati ahile, Bible question answer a, Jesu ati uva Peter asei ji ta. Ha. Bible quiz competition um jongle Jesu ati diu chu, Peter ati talou. Tu jingkah a Bible kasim a chu, doing the impossible ti kagel a chu Pathen in eihetsah chu. He, twi chunga lam jot theina chu keia bou ahi. Ken jot in kati teng chule kei bol thei thei chu abol thei ahitai. Pathen lekhabu theng a khun imu uvin ahi, chuchu kahin sim nom in ahi. John sut kipan thupha langa pui ven ahile, chu phatechan ana gel kit u hitin. Pathen lekhabu hi phatecha isim a hiche chu kingahna inei a ahile ilungmong ahi. John sut bung 14. Chang 11na ahi. Keiman tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, keima eitahsan a chun kathilbol chengse hi aman jong abol ding ahi. Kanung hin jui u. Keiman tahbeh beh a kaseipeh nahiuve. Keima eitahsan a chun kathilbol chengse hi aman jong abol ding ahi. Asang a len jojo abol ding ahi. sanga lenjo jo. Keima Pa henga kache ding jeh hin. Keima Pa henga kache ding. Chule Pa chu. Chule Pa chu. Chapa a choiya aumna dinga. Chapa a choiya aumna dinga. Ipi hijongle. Ipi hijongle. Keima mina nathum chan u chu. Keima mina nathum chan u chu. Kabolpeh ding nahiuve. Kabolpeh ding nahiuve. Hiche hi koin asei ham? Ipi asei ham? Keima eitahsan a chun, keima bol bol jong abol ding ahi. Kachapa Paothanglin, tu jingkah in ahung kai. Mipa kahina a, kachapa hi kei sanga them jongle kalung aphamo dem? Kalung aphamo dem? Ha? Kakipah lou ding. Chulai Bible chang kasim ahin kati a kati ahi. Ajeh chu ka Pakai in keima neitahsan le kei bol bol nabol ding. Iti kidan ahitam? Pathen in tunia hi achate hi ama min loupina dinga, aman abol bol bol thei dinga thahatna ape. Pakai in ipi abol a? Lhagao damlou ho damna pen ahi. Anasa sudam in ahi. Thilha bou anodoh in ahi. Twipi kinong lai apohtheng in ahi. Pathen in ahithei lou khat chu ama mina hithei ding ahi, ka mina nabol thei diu ahi, ti ahi. Jesun adamlou boldam e, anakong chatmo tamtah sudam e, lhagao a mi tamtah chonsetna ngaidam e, solchah hon Jesu Christa min in damlou adamsah uve, mitcho kho amusah thei uve, tengle athi ho jong chu ahinsah kit thei uve, Jesu Christa min jal in, nang le kei jong tunia hi thil hithei lou chu ahithei e, ti itahsan uva ahile, Pathen in eiho mangcha a hi thil hithei lou chu eitohdoh peh diu ahi, ti hi isei nom uvin ahi. Achu Bible isimnauva chu ivet a ahile, ka thu chu ahom keuva hung kile kit lou ding ahi. Pathen thu chun perform abol teitei ding ahi. Isaiah themgao lekhabu bung 55 chang 11 na in kasim in ahi. Ahi, sim ho tin achaina lama che diu ahitai. Isaiah themgao lekhabu bung 55 chang 10 na. Hijeh in imacha le vana kona gotwi le bu bang ahung lha a, kinungle kit louva leiset achap louva, aming lou ging dotsah thei a, alha a, muchi, tupa muchi akimusah a, ana kivahpa changlha ape banga, ka gamsunga kona potdoh thucheng chu chuti ding ahi. Hiche chu ahom keuva hung kile kit lou hel ding. Keiman ka ngaito chu abulhit teitei ding. Keiman apanna dinga ka solpeh thil chu kangtou ding ahi. CPF lamkai ho, khatvei ga ding leu phan ti, amaho dinga Pathen in Bible chang eipeh ahi. CPF lamkai jouse ga ding. Advisor ho jong. Tengle action team ho jong, naote ho ga ding ven lang na. Kati chang ngai ven lang, avela jong nan sim ding ahi. Hiche lai simna bang hi, nangho ding dehset a, hung kikhom ding ho dinga Pathen in eihetsah ahi. Hijeh in imacha le nangho kipah a navaikon diu. Namasang uva molsang jouse le thinglhang jousen kipa la ahin sah khom cheh diu ahi. Lou jao a thingphung jousen jong akhut abeh soh kei diu ahi. Karbi Anglong gamsunga Pathen in na atoh ding dan ahi. Namasang uva molsang jouse le thinglhang jousen kipa la ahin sah khom ding ahi. Hiche chun ipi vetsah? Karbi Anglong gam a hi Pathen choi-atna vahchoina la hung Jesu a hung ding kit ding ahi. Tunin tahsa lama thil dang dang in ina kinepnau afel gam tai. Ibola fel ham? Pathen idopsang lou jeh u ahi. Pathen in dopsang phat phat uleh, Karbi Anglong gamsunga hi Pathen thu muchi itu lut teng uleh, Mol le ngang hon jong kipah a vahchoi la sah diu. Kidang tah tah chu. Lou jao a thingphung jousen jong akhut abeh soh kei. Mihem ji lou. Wales gam a revival nasatah a lhun phat na chun, asangan ho, agancha ho, apao ahe tapon. Athah in training abol kit uve. Ajeh chu ipi ham itile asangan ho chu ahouset jiu ahi. Ahung pengthah phat un a-o anem val tai. Asangan ho jeng jong ahouset nom talou jeh chun asei le athei le. Chuphat na chun asangan ho chu athah in training ape uve. Christian thucheng amu uve. Nahat e, kakipah e, nanunga e, nagol kang e, pot neibohpi, tia hin hou ding. Kanaote ho, kasopite ho, hiche lai Pathen in sona eina hetsah ahitai. Aphondohna ding hi kana hol jin ahi. Kaphondohna ding phat ana ding poi. Kaphondohna ding mun ana hi jou poi. Tunin Karbi Anglong gamsung Pathen in phatthei eiboh got dan hi kidang tah ahi. Hiche jeh a chu thina lama kitol ho, thina lam suna che ho kamudoh loi in atina. CPF ho kakineppi na leitah um ahi. Mipi mangthah ding ho le Pathen kikah a nangho nading u ahi. Thina lam suna kijot nam mi tamtah, nam golhang nungah tamtah, junom sanom neh a kimangcha nalai, Pathen thu ngaisang lou lai, hinna thupha dongsang lou lai ho kapuikhom dinga, igam uva halna nasatah hung lhung dinga, Pathen in namanchah nom u ahi. Garo Hills a kakalsonna a kum 7 lam ahitai. Kidang mama jengin, vutvai khu kitung chun acha mong mong jengin, chimpei bang jengin, revival nasatah katung. Ahile chun, la kasah uva ahile jan pung 11 alhing tan, thuseina phat kachang thei lou ahi. Pung 11 jan alhing tai. Ahile chun ken jong 11 alhing chun, Pathen lhagao in na atoh jeh a eiho jong discipline kinei thei talou ahi. Kei jong discipline bei kahung hi ding ahi. Kathusei akichai lam teng le, "Good morning," nahin ti diu ahitai. Pung 11 a thu kasei pan ding. Pathen jal in nasatah in revival break up ahin. Tuchan in ache jom jingin, Garo Hills a, adehset in amaho chenna area chun, tuchan in aseipu, asei jing nalai uvin. A Reverend pau jong, Pastor pau jong Pathen in amangcha jing nalai ahi. Hijeh a chu tunia hi, ken jong ka burden khat kasei lhah thei jeh in kakipah in, avel in kahin sim nom in, ijeh inem itile nangho kipah a navaikon diu. Phat a navaikon diu. Namasang uva molsang jouse le thinglhang jousen kipa la hin sah khom cheng ding, cheh ding u. Lou jao a thingphung jousen jong akhut abeh soh kei ding u ahi. Pathen in thilthei tah phatthei boh piu hen lang. Hung tou tauvo. Hiche Pathen in nangho dinga kitepna, Isaiah themgao lekhabu bung 55, chang 10 le chang 2 a kon ahi. Hiche kimelchih jing uvin lang. Karbi Anglong thinglhang jousea Pathen vahchoina chu Jesu a ging kit ding. Thinglhang louna ho jeng in jong akhut abeh diu. Old Testament lama chun themgaopa jah a chun, themgaopa chu Pathen in mu aneisah e. Lhang khat ahin, valley khat ahin. Chibu ho khu namu am? Henge kamu e. Gal in ati chu. Gal in lang thu sei in. Ahile themgaopa chun agal in thu asei tai. Gugo ho hung paodoh uvin. Chuchun hui ahung nungin gugo ho chu hung paodoh tai. Pathen themgaopa chun Pathen natohna kidang tah ahung kilah ding dan ahet theina dinga Pathen in gugo ho jong chu pao thei ahi ti amusah thei ahi. Tunia jong thinglhang hon la asah ding, chuteng le thingnah lounan khut abeh ding ti ibola Pathen in ahetsah u ham? Gugo sa ho, tabang, mihem halthah jou talou, haldoh jou talou ho, khut beng kit ding le haldoh kit dinga Pathen in CPF namanchah diu ahi. Teng le nungah gollhang ho, igamsung mite ho namanchah kit diu ahi, ti hi avel a tahsanna nei puma, hiche ikalsonpi diu ahi ti hi thuchaina kahin sei nom ahi. Tu jingkah phatna Pathen thu a ihoulimnau angai ho jouse dingin Pakai Pathen thuneipan phatthei eiboh peh tauhen. Taona chomcha khat ganei kate.